Mission gi makhada school phagadan si haiba khongthang ngasi dagi hogdokre CAB gi matangda mifam sathari akhanaba assembly session kaunaba taksilakadawri Imoinu irat thongni thoram paksanna pangthoknari Amadi Amzugi Luching Purel Oiramba Eke Sanatona Lake Hidabada, Paumi Kunaina, Arabi Ikai Kunam Utre. Kurumzari Times of Manipur gi nungthilgi pau meeting tabiri basingbu Bidyapati Mengna bamna taram okchari haujik pau sandokna pizari Manipur Sarkar gi Department of Education na sinduna Wangoi gi Yumnam Huidrom High School da ahan bo oina kendra khuding da Sarkar gi aphaba school amamam lehanna bagi pandam da laukhalak ba khongthang gi sharuk ama oina ngasi Chief Minister N Berena Go to Village Mission gi makhada school phagadan si haiba khongthang hawdokre thoram adu da warol pireduna Chief Minister N Berena khangatlaba school humfu da primary level gi nursery class haplagani amadi Sarkar gi mahailoi sangsingbu aphaba thakta pukhatna ba local MLS Chairman Ohenduna School Management Committee amamam semlagani haiki mahakna makataraduna Aikoi ki phurup asi mut khiba yana lei haibasi aikoi su yaningi isagi lam kanba haibasi aikoi gi khutta lei nungaiba kharagi damak yenglaga isagi lam yonbagi haine bi thadoksi haiki thoram aduda Education Minister TS Radyasyam Health Minister L Zentikumar Cap and PD Minister Karam Syam Yaski Minister Leptau Hawkip Manipur Legislative Assembly gi Deputy Speaker K Robindro Ya School Kendra ge MLA Saitabarta amadi Wangoi Kendra ge MLA o lukhoina saruk yaki Government puthokcharaiba hogdokcharaiba sigi potse suggestion ju pibiro si hapchaladi phagani sumai tordi phagani sumaina tahonningi haiba ideas aduga amana yam nungaiba mana aikhoi gi si launch tawni ene hek tabaga sumai togna school phagadan ji haiba go to village gi makhada school jing chatpa hogodore semgat pa hogodore haiba sidaida mayam officer anybody na kana kana gumbana Manipur da leidiba school sing government school sing se aikhoi adopt tawjage haidiba government gi model du gi makhada maduga samana na aikhoi mating pangjage aikhoi semgotchage na laaga di sungsoi soidana madu government na yam taram na gokpa loina makhoi gi damakta memorial toiba aikhoi gi school du da ming na singba thelaga honor tawgani masi masoi mayam da thamjage Joint Committee on Inner Line Permit System JCILPS na sinduna ngasi Manipur Press Club ta hojik oiriba Citizenship Amendment Bill gi matangda miyam gi khanai na ba mifam sathari JCILPS ki convener Yumnamcha Dilipna preside tawduna sathaki ba mifam asida lamdam masiki tongan ba CSO Mahiroi Loop amadi miyam na saruk yaki ba singna Citizenship Amendment Bill na lamdam asida ta natana awang nongpok Bharat ta khundare ba yelhomi singda pirakada ba saitheng gi matangda Wafam kya phongduknaki mifam aduna tongan ba rajniti dal singna masa gi oiba wafam phongduknabagi mahutta athuba matamda akhanaba assembly mifam koduna bill asi satnaba yaroi haiba warep lauduna Bharat Sarkar da khanghanaba su pukhatlagani JCILPS ki maikai dagisu miyam gi mot taraba matung akhanaba assembly session kaunaba taksinba karigumba kaudrabadi khongjang kaya sangsinandabagi phirap laugani haiba wafam sing phongduknaki Khandokuna amasung makoi singasi Manipur da permanent settlement ekoi lehendana bohona bada ekoi miyam gi iho mayam ka chengsinduna ngasi fawda lai 2015 da adumlaba Manipur government ga adumlaba JCILP ga adumlaba yanawaro lama kakshe makanda Manipur da gi adumlaba Manipur da sanna nabagi da makta adumla regulation nama sanna nabagi masidisda ekoi citizen amoina Manipur gi 1947 की मतुंगिना कोई इलेक्शन पांगथोक्तना कोई म्याम कोई तोंगान मी इंडिया दा तिनरिंगिदा कोई सासन तोंगान लगे मसीसु कोई की तोंगान बा इंडिया दा तिनरिंगिदा कोई की सिटीजन की मतंग से यामना क्लियरली डिफाइन तौद्रगसु कोई द सिटीजनशिप की प्रोविजन अमा मणिपुर कॉन्स्टिट्यूशन एक्ट पीदना लेरे अदु मणिपुर कॉन्स्टिट्यूशन एक्ट 1947 से हौजिक फाउदा ओवररूल तौद्री एमेंड तौद्री अदुदी यावरिबा सिटीजन दुगा ngasi di akoina bharat ta tilla kanda
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯇꯤꯖꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯏꯔꯛꯏꯁꯤꯒ ꯑꯗꯒꯤ ꯁꯤꯇꯤꯖꯟꯁꯤꯞꯁꯤ ꯔꯤꯒꯨꯂꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ 1955ꯒꯤ ꯑꯦꯛ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯃꯤꯁꯤꯒ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯦꯛꯇꯨꯗ ꯂꯧꯊꯣꯛ ꯂꯧꯁꯤꯟ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯗꯣꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯣꯁꯥꯏꯇꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯥꯏꯗꯦꯟꯇꯤꯇꯤꯗ ꯀꯜꯆꯔꯗ ꯔꯤꯂꯤꯖꯟꯗ ꯀꯩꯗ ꯁꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ Nakal Amaromda, Manipur University Teachers Association Mutana Sinduna, Ngasi Manipur University ke Court Hall the Citizenship Amendment Bill, Lising ni Tarataruki Matangda, Nomagi Oiba Kanana Bamipama Mapang Tokre, Tauram Aduda Wangang Laduna, Social Activist in Toja Lanchana, Citizenship Amendment Bill Asina Ekoina, Chatnat Ringaida, Northeast Punamaki, Anti-Racist ki Kongzang Ama, Sangsin Bagimatam Lady, Watok Asada Miam Puna Wakal, Kantamina Bamatam Oire Haiki. Masida citizenship by naturalization. Foreigner amabu India ki citizen ama ohen bagi naturalized to bagi process ado hana later mi badu i thaito akanda objective 2014 December 31st of the yarani harapani. Masina challenge to ribati karino haiba matamda magi constitutional oiba oidaba unconstitutional oiba no kona laksage hojika ina masina nullify to ribati karino haiba matamda Assam the Phong Shan Sathariba NRC updation I said must nullify tore. Madam the Assam NRC updation CD all Assam students union amasung all Assam Gana Sangram Parisatna Yanarakanda Assam Accord August 15 1985 ta Rajiv Gandhi amasung Asu amading AAGSP ki mihut singa unaraga yana khibuduki matung in 1971 March 24 Liberation of Bangladesh ki lan hoba madugi numitugi 24 ta Pakistan ki general na lan tare haida lauthok ki numitugi mamang ki numitu phawda lawra kanda 25th March ki mamang haibri 24th March 1971 phawda changa khiba singado madung haidi aikoina tangkak kaya da yahalle adna Assam Accord ki matungina 1951 dagi na 61 phawda changriba singdudi nungaitre moidudi akoi lehel lage haidana Moi budi naturalized to 1961 to 71 aduna voting right chahi tara pidraga that means 1981 voting right pidraga adrugidi naturalized to adrugidi 71 gi matung da la iba city default to gadabani madugi makhoi bu halangina bagidam ta kana kana no changri se haidana thina bidonta National Register of Citizen haidana 1951 da togiba India ki citizen miko to register to bagi adugumba register do citizens of India oriba Assam ki damakta di amuk updation to daba yadre haidana madu tawriba adusu nullify ore madusu chanadre aduna laiba poti hojik phawda hana leirambada rest of India da ngasai na Punjab July 1948 ase yarakanda Somna kanda aikoi da lairiba aikoi lamdam sida yana khibo wafam mayam adudi loina magna Lamdam asigi puariga sagonaruklaba ngasigi kunaida tahonga hongba wata padaba ohenabagi damak ibendau imoinugi maphamda thawni zabagi thoram ngasi lamdam asigi wangmada khundariba maite sing yauna tongan tongan ba mafam singda paksana pangthoknari ibendaugi maphamda chengkaba anau apen sing katpa amasung pukningi apamba sing thawni bana mapungoiba thoram oiri maitai mitai singi yumthong khudingda maira langduna phunga lairuda ibendau khubam langduna ira thawniri tongan tongan balup kaya na thoram asigi harau kumaiga loinana pangthoknaba amadi numidangi matamda maigi kumai utnaba su sem sanari ira thawni thoram asi mapungoina kangla yumnam lekai amadi ningthem pukri da pangthokli ibendau imoinugi ira thawni gi thoram khairamban imoinu ima kaithel gi ima singna sinduna pangthokki ngase ayu angan badagi hauna kaithel phanbi ima singna ibendau gi maphamda maira katuna thawni zabaga loinana ngamjaba athem pot sing kaki Waksingi tarani thoini pan ba matamda monoyum thong khudingi khambi maira katana tare senja katana hei lei katana ima bu thaugali karigi damakta khambi maira kalibano hairagadi thak amadi kha ani se ngasi ko bo numit sina khwaidagi hena lapnaba numit oiba khwaidagi hena lapnaba maramduna angan bagi mangala se malemda likna phangmana maram oidana ngasi gi phattaba mahik matang puna maksing se ngakthoknaba khambi maira kachaiye asumna imoinu imagi thauram se lisang sina chatana pangthok jarang iba thauram ne ngasi kangla da pangthok jeri base
More Maitai Lai Toga Lupna Sinduna border town Oidiba Moregi Maitai Sanglen the Ima Imoinu Irat Tony Thorum Pang Toki Thorum Aduda Morida Kundariba Tongan Tongan Maitai Lekai Singdagi Lakiba Mioikeana Sarkiadona Imoinu Imagi Mapamda Ano Apen Sing Katpagaloinana Sahonga Hong Nabalamdam Ama Ohenbiu Haina Tony Ki All Manipur Working Journalists Union ki Luching Purel Oirambata Natana Lamdam Asigi Aruba Watok Lantok Kayagi Warosin Purak Nabahot Nabada Achauba Taudang Loramba Paumi Eke Sanatona Lake Hidabada Paumi Kunaina Aroiba Ikai Kumnab Utkre Asigi Paumi Kunaigi Apunba Kanglup Ama Oiriva All Manipur Working Journalists Union Amjugi Luching Purel gi Taudang Loramba Tanatana Lamdam Asigi Tongan Tonganba Lurava Taudok Watok Kayada Mapungoiva Taudang Lobiramba Paumi Eke Sanaton Ngarang Numidang Wairam Masagi Anava Amanamaram Oiraga Singzamai Wangma Ketri Lekai Dalaiba Masagi Mayumda Aroivi Yahip Tankre Luching Purel Asina Laikidavada Ngashi All Manipur Working Journalists Union Nasinduna Manipur Press Club da Aroivi Ikai Kumnavagi Thoram Pangtokre Laikhidrava Luching Purel Asigi Photoda Amjugi members sing Amadi Mahapunu Shijaba Mio Chakayana Hekat Lekat Tamduna Ikai Kumnava Utki Amadi Laikhidravagi Tawaina Mapugi Lekolda Ingna Chikna Lairunava Minute Ani Tumina Leptuna Mapugi Mafamda Tauniki Laikhidrava Paumi Eke Sanaton Matam Amagi Lamdam Ashida Fongba Pauche Ihogi editor Oirambata Natana Regional Political Party Amasu Oiriva Manipur People's Party MPP gi General Secretary gi Thaupuram Khiva Fidam Ningai Oiva Masagi Achet Pathajava Leiba Mishak Amani Nakal Amarumda IPR Minister TSB Sojit Nasu Eke Sanatone Lekhidabada Awaba Phongdorakli Makhataba Pau Bizadringida break Amatang Lozari. Welcome to Aryan Furniture House. Manipur Sajaba quality maintain Toraba Makal Kayagi furniture items sing Suna Fanganjari. Adongi Apama Makalgi furniture items sing Kanbiu, Lengsin Bidau, Aryan Furniture House, Hata Minuthong. Private Sports Academy Guwahati gi I-League selection da Mai Paklaba Sanarosingna admission tawbiba yaragani. Admission tawbagi aroiba matam lakliba January gi tangkun. Managing Director da contact tawbiu. Contact number 8787-842-589. Private Sports Academy Guwahati. Hello Kids Clubhouse Play School. Play smart, grow smart. Admissions open for 2019 sessions for playgroup, nursery, LKG, UKG at affordable fee structure. It follows playway and Montessori teaching by well-trained teachers with the help of audio-visual medium and regular activities to enhance creativity. It provides midday meal and transportation facilities. For more detail, please contact Hello Kids Clubhouse 700-5172-365 or 9612-719050. Mahindra Tractor Showroom. Mahindra Tractor Showroom na monsoon season lakada monsoon offer pijari. India da Saba Annapurna domestic mini rice mill amadi grinder. Akak naba matam kharagi oina company na offer price ta yamda phanganjari. Ho sangbay matakpada electric prepaid ta supnataki lupa ni makai maijai besan morok yangang marumara hawai makal sul takpayarba grinder su phangbiragani. Rice mill da phau pudra seng takpagi awab leitraba yumgi sangoi kasin amada hillaga isana adum phau takchaba yaraba cheng wai manghandraba cheng khainadraba Annapurna domestic rice mill ni akupa marol gidamak link sinbirau Mahindra Tractor Showroom Malom Bazaar pijariba offer price ki kudong saba simyamna lawbiho akak naba matam khara khaktan Matalgi sasenaba products singdagi cheksinbiu Kanglaipak Spices Industry na puthokpa Majalgi atopa manaba manufacturing unit amata leizade KSI na puthokpa Majalgi asengba products sing asibu khangnabagidama packaging da KSI logo Kanglaipak Spices Industry yaubara haina check tobiu amasung packaging da ISO 9001-2008 or ISO 9001 or 2015 asi yaubara haina check tobiu lalamung makhong takhela mamlekai Rims Road factory thangwaiban senam lekai haina thari basin taba atopa amata Machalgi asengba product natte sasinaba amasung malhanba singdagi cheksinbiu hena kupa marol khangnaba lengsinbirau Machal Kanglaipak Spices Industry lalamung makhong takhelamam lekai Rims Road factory thangmiban sinam lekai near Lamfelampak natraga logon tobiu www.machalspices.com or Facebook/machalspices natraga email tobirau info@machalspices.com
Break ki matungda pau makhata na pizari ngarang numidang singzamai mayeng lekai de leiba sarugi Dr. N Nongthon gi yumda sakhang da basingna nongmai round kaya kapsin dona landaram le hairi thaudok aduda ikan kanadana wangkhai ayangpali da leiba Sacred Heart School da su sakhang da basingna nongmai round kaya kapsin lamle thaudok aduda asok apandi yaukhide hairi Researchers Wing of Pratham Foundation New Delhi gi miting makhada ASER Annual Status of Education Report Manipur State na Achauba Thaudang Lauduna Lamdam Asi Government School gi oiriba phibam sing koina satuna survey tawraba matamda ing kumja lising ani ga taranipan hokhiba chahi taret ki matungda khwaidigi khumang sausinba ngamkhiba chahi oire haina 13 edition data report tagi khangdokpa ngamle hiram asigi matangda Tom TV na akhanaba Rims Road Imphal West leba ASER gi office da thaumi singa unakhiba amada wafam asi ASER gi state head Yumnam Singsang na phongdorakli Kibani mahakna makhatara dona survey ase lamdam ase ki tongan ba school sigi infrastructure enrollment attendant amadi mahima singi thak sing karamba phibamda karamba na lairibagi haina khangdokpani haibu wafam kaya su phongdorakhi akoina 270 village akoina satli haibadi 9 district oirabanina district kudimakta akoina 30 village satli aduga village kudimakta gi akoina 20 household changaga akoina angang singsigi learning level si mama mapa gi mamangda aduga mahaki guardian mayam gi mamangda mahaki level si akoina Nakal amaromda ASER survey gi manager Kaisam Kisan na 3rd standard gi reading level 16 5th standard gi na 67th 8th standard gi na 86 oiki listing na tara taruka sangdam na bada class 3 gi lairik pabagi chang hengatli aduga basic Arithmetic level ki oina di 3rd, 5th amasung 8th standard ki oina 58,677 amadi 88 oiki aduga class 5th, class 8 ki oina di hantarakli panbayari ba wafam amana haukiba sahiga sangdam na bada government school singna angang sing enrollment tawbagi chang hangat patarabasu class ki attendant ki chang di hantari haibu wafam kaya amasu phongdorakhi 2018 के findings सोइना कोइना reading level ले यंग जब मतम दा मणिपुर के around 25% मुगले for standard level 3 के जे अदु all India के यंग मुरगदी 25% मुक्चंग ले standard level 3 के student ना पावंग हम से अदु का लोयन ना class 5th standard की कोइना मुग यंग जब मतम दी मणिपुर के ओइना दी 67.6% ले अदु का all India के ओइना दी 50.3% मुगले अदु का standard 8 की ओइना यंग मुरगदी 86.5% lay aduga all India gi oina 72.8% lay adugu Manipur gi di all India dagi wangzarga so adugu 2016 gi level compare to kan di angang sing gi reading gi chang je class 3 gi di hengat poiraga so 5 ka 8 ka di handarak pagi khoina sumba thengne haitare aduga arithmetic ki haibari basic mathematics skill haitare कोइने यंग से almost standard 2 level gi ngatani se jo कोइने यंग जब class 3 gi standard ki je कोइने यंग जब दा मणिपुर gi ओइना 58.6% lai aduga all India gi na 28.1% lai Republic Day gi section thorang kansilakli mafam kaya da paksana thibahum gi thabak sathakre miyoi mapan lokhatkre Republic ge naksilakpagi roina thokhaningda thodok sing thoktanaba security force na ngase yuksu Imphal gi tongan mafam kaya da paksana thibahum gi thabak chathaki Imphal West District ki additional SP Ops TS Krishna Tombi gi lising makhada CDO Bazar mobile unit na Major Khul area da combing operation chathaki ayuk pung 3 minute ni fumanga dagi nipan ga minute kun fawa chathaki ba operation aduda punna mioi chamaga kunmari line up tawbaga loinana masa masa gi saktak se puthokhanduna masak khangdokpagi thabak chathaki maduda identity thoktaba Aadhaar card bairamba mapal lamdagi lakpa sinmi sing yauna masagi saktak se puthokpa ngamdaba mioi mapan makhata na verification chathanabagi damak city police ta sinaki amaromda Imphal East District ki oina Porompat SDPO Sankarjit Loitongbamna Lusingba Porompat Police Station Women Police Station Porompat amadi Imphal East District Police Commando gi apunba kangbu amanasu top khonglangkhong gi akoibada thibuhumba gi thabak chathaki ayuk pung 5 minute 45 dagi 3 minute 45 fawa chathaki ba operation aduda nupa humdra nupi 58 punna mioi chamaga 18 verification chathaki adu moinamak thoidokpa mi fami pundi yaukhide
मोरेगी सिनाई बैंक गुइते बैंक अमदी न्यू मोरे हाइरिबा खुल अहुम असना खुंदारकपा चही कुनमंगा मपुंग फारकपगे सिल्वर जुबली की थौरम ngasi मोरे हाई स्कूल ग्राउंड दा पांगथोखरे थौरम अदुदा चीफ गेस्ट ओइखिबे एडीसी सांदेल गे मेंबर मैथ्यू मरिंगना खुल अहुम अदुगी चही कुनमंगा मपुंग फारकपगा मरी लेनना निंगसिंग युम्बीगी माइखुम हांगदोखी थौरम अदुदा हाई स्टेसी मोरेगी प्रेसिडेंट जोसेफ दिनकोसै एडीसी सांदेल जेएन बाइटे लंबावे गांगटे पीडब्ल्यूडी एजुकेटिव मेंबर सीएस ngamthang maitena saruk yakhi इंडिया की मियामना ख्वाइदगी थाजबा ज्वेलर अमा ओरिबा तानिक्स इम्फाल यौरखरे ngasi तानिक्स के अनौब शोरूम अमा थांगमैबन डीएम कॉलेज रोड डिप्यूटी चीफ मिनिस्टर वाई जॉय कुमार ना हांगदोखरे थौरम अदुद टाइटान कंपनी लिमिटेड के ज्वेलर डिवीजन के सीनियर बीपी संदीप कुलहाली बिजनेस पार्टनर राजेश फिल्म ने सरुक याखी शोरूम असिदा पुकनिंग हुन फजरबा ज्वेलरी डिजाइन लिसिंग मंगा की मथक्ता फंगनी ngasi था असिगी कुन फाउबदा शोरूम असिदगी सनागे लिकोन लाइबा लाखपा कस्टमर सिंह द गोल्ड कोई लेम न पीगदौरी हौजिक अमुक सानबगी पाव फंगबिगनी हरारो ट्रॉफी स्टेट लेवल विलेज वाइज फुटबॉल टूर्नामेंट की ngasi ayuk sanikhiba मैच की अहानबा ग्राउंड CHYUC सलाउलौना RFC तांखंबु पांजल मरी अमद माइथिबा पीखी अनिसुबा ग्राउंड सानिखिबा मैच तना PGPC पुखाउबु यामना लक्सबा मवोंगदा SCY युमनाम खुनौना पांजल मंगा सोइनोदा माइथिबा पीखी अमुका हना ब्रेक अमतंगा लौजरी Nang upadu bu mayamana yapote lobu sakhraba natro chakrima aduidi cha injang do loisanaba tawro dana bishondu bu totpa lorabadi injang gi thawraga lorabane adu ima dukan dagi bishondu go machanduga leibiruragera hoi hoi ima lobirurage bungo besholamaga masalamaga dapi ne Kanglipagi spices industry gi production lobiron iramnang gi posuire pojan ju yaudre chang soktre aduine KSI na hogi ba sei try panji da posoi ba production Yamrazan, ginger powder, chili powder, turmeric powder, cinnamon powder, methi jira powder, amadi hairi bo. Loinana sa masal amadi machala powwa. Mayang manada ba packaging system so arba. Manipur da yan anboina spices industry da ISO 9001 2000I amadi ISO 9001 2015 phangmada natana trademark su registration tawraba KSI gi product mak sizinabiu. Sina khwai de hena pharena boni na pire inni ima KSI gi product sidi yam phabani Loomlang started with the idea of creating a one-stop destinations for all the fashion-forward and style-shabby people and to pique the curiosity of the rest. With the customer at heart, we deals with shoes, bags and all types of cut and show products for women. We allow and provide customized products, especially wedding and evening gowns. Email loomlang@gmail.com, mobile 9958149894, 7085205085, 7085270490. Manipur da ihan hanba oina healthcare products ingi fangfam diagnostic instruments healthcare system registered office Khoyathong Nagamapal Road Imphal 795001 branch office Lalambung Makhong Rims Road near Syndicate Bank Imphal 795001 complete range star surgical instruments hospital equipments OT lights and tables auto claps rehabilitation aids hospital consumables healthcare products diagnostic reagents, hearing aids, blood glucometer, digital BP monitor, air mattress, amadi nebulizer na chingba singi oina New Year gi 20 to 25% discount pizari with terms and conditions apply. Hena kupamarol gidama contact tobirau 038520569092 amadi 917085776993. Ekoigi email diagnoinst@gmail.com. Ngasimak lengsin birau diagnomet instruments healthcare system. Arun Enterprises presents the 5th Amphimpa Cup 2019 9A-side football tournament only for film fraternity.
Manipuri film da change chongjari ba singtagi oiba football tournament lakliba January gi tang kundagi hauraga January gi tang kunga tare thawba Korompat near TV Tower manakta leiba Nesu ground da pangthok charagani Yes to life, no to drugs. Hatta bachinjak singdagi lapthok na si haina paujel puriba football tournament amani. Ireibak iram damsita lebiribak paipuna mangna tournament asibu miyeng taba soidana lembiro. Break ki matunga taram okcheri amadi pau makhata na pizari Supreme Court na Meghalaya dagi call sing putok pusin thingkhibadagi Bhutan dagi Bangladesh tana chatkadaba call truck sing panduna leire custom official sing na Meghalaya gi West Zantia Hill district ki donkey da Bangladesh dagi Bhutan yawgadaba call yawba truck kunganipan ngarang dagi thingduna thamkhibani truck sing adu custom official sing na Assam gi Baksa district da Bhutan gi Samdrup Jonkar town ga samnaba Drena ga Phauba chatpa yan rakhibani November listing ni tarani pandagi Meghalaya border dagi Bangladesh ta coal sing export tauba hauki Kerala gi Kolam da pangthokba thauram amada GP Women's College ki Associate Professor Dr. Thoksom Asa Sinha da Ojagi lamda accomplished teacher educator award khusin nakre tha asigi tara tare tagi tara mapun phauba Mount Tabor Training College Pathanpuram Kolam District Kerala gi Indian South Zone da Council for Teacher Education sinduna pangthokpa thauram amada award adu khusin nakhibani thauram adu International Seminar amasung 17th Annual Convention of ETE Kerala ga mari lenana pangthokibani award adu Emeritus Indira University of Pennsylvania USA gi Professor K Ayapan Nayarna khusinaki Pentagon daki tholokba pau amagi matung ina bilateral strategic partnership ta hangatnaba Trump administration na India gi missile defense cooperation gi matangda khanagadori President Donald Trump na thadorokpa lamai marfuga mathoi gi missile defense review report gi matung ina India na Russia dagi $1 billion manga piba S-400 air defense system lainaba order gi matangda maru oina khanagadori A lot of good reports coming out of India, so I want to congratulate you. But it's an honor to be with you. Ngasi ayuk LE Heights ki wang leva fit lising taranipan chahum marfuda leiba karadongla top lambida avalanche tholk pagi thaudok amada yamdrabada mioi tararom unna nansinkre thaudok adu police ki mioi kaya puba gari amada yamlaba un mayam tasilakibani Makhata bu oina State Police, State Disaster Response Force, Army amadi General Reserve Engineer Force ki apun bakangbu amana thaudok thokpham aduda rescue operation sathakre. Hana Sel Tungi Union Minister Oiramba P. Zidambaramna Narendra Modi na luchingba sarkar bu laibak asigi oiba ngak sel gi lamda yamne section daba mawongda Rafale Jet 126 laibadagi mahud Jet 36 khak lainanaba wa loisinbagi damak maral sikre Modi government gi thawong asi businessman kangbu kharagi kananaba yengaga tawbani haina Sitaram Yechurina su maral sirakli ngasi phongki ba pause sinda kari kari maro iba paw yauri bagi haibadu amuktang punna khangminasi
Sangai Express Lengaka Mahiroi Lupsinga Wari di Sanakre Citizenship Amendment Bill gi mayokta wakan mifam sing sathanari employees sing mass casual leave lawkre Secretariat Kuntaglan Sikre Multimedia Campaign gi Design Manipur Tauragani Private School da Mingchanbagi Chang Hantaraglabasu Makok Oiri Report Pogna Firm Vote Thadavada Voter Sing Nuaitava Laitanava VVPAT Sizinagani CEO Citizenship Amendment Bill passed Tauravadi Bangladeshi Lakun India gi citizen Oiragani Bill gi mayokta wakan mifam famduna Yaningdaba Utkre India ga Mari Lainava Thabak Sing Yauroi Naharol gi Thaudang Lok Sabha Mikhalda candidate singi campaign gi cash transaction ECI na nongbada lupa lising tarada hantahankre CEO Sarkar amasung miyamna Citizenship Amendment Bill gi mayokta lepminaduna gelhomi sing kalhausi lancha Sarkar gi mathakta legal gi oiba khongjang changsinduna chapchana thengnagani Surjit Sarkar asi faifate haibagi justi Prajani Congress lusingba sing ବ୍ୟବহাৰ tawba yaba luchingba oibiyo Jayant Kumar Huyan Lan Pau Imphal Jiri Lambi Truck Singi GVW ton Kunmari dagi henba yadavana Potchai gi mamal tangkhat hannabagi machak oiragli Lok Sabha Mikhal lising ani taramapan gi Thaurang Polling station khudimakta VVPAT sizinagani ethical voting campaign hauragani CEO MLA Thoksom Lokeshwar gi mathakta election petition case Miscellaneous case kidi disposal gi matam lepkre Citizenship Bill gi mayokta wakan mifam leptana chathari Sana Laibak Manipur gi mioi lakaya thaknaba ising piriba urban water supply scheme fail oidore iril turel khakta natana Imphal turel su iri tattore sareng phangdaba Manipur da imoinu irat thawni thauramda sizinanaba crore kaya gi sareng pusilakre Citizenship Amendment Bill gi mayokta paktaknana wakan mifam chathakre ETL Express Handaki Lok Sabha Mikhal sida voter lakh 18,938 saruk yagadauri Manipur lagdiba Lok Sabha Mikhal gidamak akanba section thoranga loinana thabak paikhatba haure Citizenship Amendment Bill yaningdaba phongdoktuna mafam kayada paksana wakan mifam pangthokre Congress na sel putha lamba maramna miyamgi thabak paikhatpada thinta halibani Jayant Kumar Iraibak Lok Sabha Mikhal gi electoral roll phongduna ERO net ta hapa Manipur na ahanbu oire sel leitabadagi matai manau khatnabagum laingak asidasu penadaba thokle Jayant Kumar Citizenship Amendment Bill gi mayokta street corner meeting Aroibada maroiba pau amukhana pizari Chief Minister N Birena Go to Village Mission gi makhada school phagadan se haiba khongthang ngasi dagi haudokre CAB gi matangda mifam sathari akhanaba assembly session kaunaba taksilakadori Imoinu irat thawni thauram paksana pangthoknari Amadi Amjugi Luching Purel Oiramba AK Sanatona Lekhidabada Paumi Kunaina Aroiba Ikai Khunaba Utkre Hauzikidi Manipuri Pau Matang Asal Loisinjare Ahenba Pau Galoinana Nimidang Pung Mapal Damuk Pangbigani